timeline ayo kami check kami halada kami itu PGR VGR lamke Roma nunin pon Roma sorban pachini pon kupisi PGR VGR malam ni lapen kupisi ladaga itu declare nahi kenan sorma halaba sorban kami itu APHLC penke clear alam itu Roma sorban nikan thot Roma prang ada itu thot pon pon lagi on record athema kisu teknik lo labangso PGR VGR long kami illegal encroachers illegal mane non scheduled atum lada naki encroach ajo tribal area ili tum karbi kancenglo inglo maso tum an jontu januar kacuk pangren rom long ek khiti klemnan ko kacuk pangren athai ave sehla naki bidam ni athai bidam long na lo bukelake itum clear hakon mo lasi PGR VGR ala APHLC pe chesom hai ek bona we are the first party to introduce PGR along with the here. Adunthul nilit alani itu bhan Maharashtra PGR VGR mate karbi kante karbi akache somolo upi pos APHLC penada chira bundene mate attend undene. One thing we want to make it clear is that APHLC nitum la bangso movement ke lage autonomous state bhan lapen 6 schedule ka strengthening Japan 6 schedule aja ko macam Japan jong si bangso 6 schedule ka pangtang ji produk pe ilidum karya dum det ka ke ilidum pangtang ne lapen 6 schedule as a constitution da ilidum phan authority na pipi karya de aja pangtang jom pure lasi we have been facing a bad experience fighting with the other tribe they must have been in the wrong kuki pe itu wrong kecedan Garut में तुम कच्चदान कपड़े का खेत में तुम कच्चदान उपयोग लास्ट में तुम communal account में तुम APHLC पे point तुमने but we stand PGR VGR land should be evicted अब हमें तुम क्या कुमार लोग evict नहीं क्या today we are very lucky our honorable MPs with us honorable MLAs with us along with तुम elected among us we are not elected along with तुम साँचा कॉम्प्लेन It would have been much better today if Tulira Roma or CM is here with us. Alang li bangsa bisa alang itu markas. Tidak alang itu dari kita mepi bangan 3 minute assembly long na 3 minute rasa sah. Mungkin kita belum pakai mepi kanjang. Lasi election we claim ni kena command. Elected election ke macam apa itu? Council of kami itu. Alang itu si election election macam kau itu. Then they say, "Follow the public man be left out wrong." That is the point we want to raise. Athema, sir, as a journalist are here, you will have a time for the audience. You will have a time. No. Isi kapachini alam saya menjadi loh. Akhirnya hai. Let's make it clear. Blame. Elected तुम्हारे लिए तुम blame. Point of view, alang itu, lapangnya APHLC atau kita bicara, jangan nasi IC tuning dino, nang itu yang si pembini alam nang jadi itu, pelanggan nang itu apa napor, nang tipi pondok, pasal alam tu nang itu, alang itu apa ini, kaju lapen, lamoy kami piktu pelanggan nang itu apa napor di konjin, nanti Lasi kali the solution point of view alang lagi point of view di my stand to bina lasi ini tum alang lagi kali nang litu mapanta kan jadi pada party control nang panta to nije nang lilam Message now. Eviction. Question के रेस leader के रेस करेंगे. Why eviction किसी claim ले रहे हैं? लेकिन के claim नहीं बंद कुमार. के claim नहीं elected आप क्यों गए? It is very clear. मने नहीं clear claim ना. All are clear. Elected तुमसे claim हो. Elected तुमसे eviction claim हो. Elected leaders should be on the front, not on the back side of the public. Line up. See?
Kali lamoy pikot, nang litong. Kali jom itu. Yes. Lasi. Kali. Kita tidak perlu mandi. Kali. Nantung tahu nanti kaki. Nantung itu proses kita yang ke jok celah. Akapre ka step lah, enda pernah balik dulu ya. Apa yang kita perlu ni? Lasi, langsung. Nampak ya, poin optimal kita ketika solusi dalam kompetisi kaki malam kita itu tiba. Our greatest solution is the sole authority for us. Ini tu belum MLA dulu, MP dulu, nasional dulu cerita tentang itu. Kalau sih tu mesti klaim aja saya doktor nanti, saya suruh pakai tiga klaim. Point number one, aja na saya klaim dah elected bisa sangat jauh dengan itu. Itu ham jenglan third, anak itu represent itu. They should be on the front, not on the back side of the building, not back